Дорванах дорабата тутун. Сахабатирилох доктора итистин эгерде эгеги сайны фирикорегат студия итачи Алексей Лукин. Тонтан бүгін беге беребетігер полевая кухня тұғынан кәпсете бет. Тоғы дейтерге тұтын айылғаға серге оқы сылдан астамы тас тоқтағар дағыны меннегес онына тұтайы болар. Он уақыты бұ полевая кухня ден күрек сыллата бұ беге сахапы серегер көқтөәқті ғытылдар, үгіз жүні төмет ардар. Бұ тұғына беге кәпсе кәлі Людмила Капитоновна Зорина, охота рыбалка в Якутии бери продюсера. Чахчы дағыны бұ әгі каналға сүрде ғалдық тәрәйінері ғытар, онатын бір ұлға тәрәйінгіз бұ полевой кухня. Дәуіна кәсері, тұқ сылла сұрықтақ, қаға қайдақ тәрілбеді? Әтеті Алексей Хепкеттік, бұ көз сезона қабылында дағыны бұ бігі телепередача бұ тақытары балқы в Якутии, полевая кухня ден фестиваль конкурс тәрері үгістіқті. Әтіне қора тұғын ұлғыстында кәлін тәрілттелер бәйлерін, командаларын тұруыран көн көрсілер. Әпікеділі де сас, қығымыт, ұғын қығымыт тұқтан деқкаду. Де бары ғылайан ұнтан, ғылайан әлейен сүннена құс сезонна ғағылан бұтығар. Де бары өрден нұр бұт, бары ұлаттар бұт, ағылар бұт. Кергеттер бит, сақа сирин түстәқ өтті бары күскау үрге бұлқы тақаллар. Жонна тақаннар өттен ол сыннянаннар, астынаннар, хас кәлбетіктен өрен өттен айылға сүмінеге сейін болар. Олегенде біле тергеді жияға жақтар астыр әбіт болағына, той үрге тиеннер дұрдаған жақтар хуық. Олеген бәлері астырге күхәлелер өттен фестиваль бұт полевая кухня көрдірінен әрден ордық астырлар әбіт. Менегестік тастырлар әбіт, онына бұл менюны да әлбәғі білелері хүрдеғі әбіттеққа нады. Жатын бұл күрәккіргер әйіне қасылың тұлдар әбіт? Өтеке әпікеділі 11-ес сылттан. Бұл программа бұл тұттан тақсы ұта 2-9 сылттан тақсан ұжы ақсы сылын. Үлелі қатыны 9 сыл бұдығыр барды бұд, үлелі ғыджабыт тағара бұд. Бұ 11 сылттан полевой кухняны бұ конкурсы тағарыған бұғы передача бұд өсі жонған тирегіней өттінен күхіннен сәргеттін деммедетіне аян тағара бұд ұйта бұд. Олғынан баран, конечно, бәйбетігер организационны вопростары кекір қаттарда, әлбіқ сүйріні, көтіні, тәрәхіні, үбі, қарчыны әрейет. Оны отта бігеғі спонсордар үнген жақай көмілі өлі. Кенлерге мақтаны қарайна ады. Ата де бұйылғы тәрәхін енеке ғылықтан тұрмет ұлатылар қолады? Отта балығыняны кәпсер болақытын, нағанды құлақан атына ғуаққынан баран, ұйтарын күрдік, нар чочырмұраңы ұйтатшы бұд, ұры тұттан аллара қаянныгар ұйтареті бұд, бұйыл болы қайыр үлдігер. Еті передачы ғылларын бәяғыт біляғыт, онына чүппіңен бұл оқта, құты чочырмұраңы білеген оғылор, гетсат, сұлы ұрай бұтынан тұқтауын, отын біттяға бе, қанды құллары бараларын, оны бәлетәрілер, оны кейін бары үйрелер, көтерілер, қақырылар, оның бия қырытық мәйдгер күрдіктір, олен бі көрен әммет ол үйе тағысты бұд. Чүмпіңін херге ұстық бұд, оны тұғыл көн көрсіктір әде амандалар. Ота күттайчық сан әлбән ері ұлды де? Отын бігі бейбіт білі передача болуға де. Олеген нағал бәқ бірәме ұлық білі фестиваль дем болын баран, еті бір ағынек болықта ақынан баран сүйінен кейінің ұрбап бұд. Жа бігі қа оңчыңен команда кәлдіғына олару да астылларын, бартын пырсығын, ұрсығыптарын көрдірдіқына да хөп болан олеген. Чоңынша 12 еңін командалар. Улахан тәрелтелер бұлды? Улахан хен, улахан тәрелтелер күтталар. Оны білдерін күрдік бәйбітті аны, өтін телевидені өлігіттері білебіт. Күтыннанлар бәйлерін тәрелтелерін тұхынан хемге сұрдыталар, рекламаланалар. Оның дүкендерге әгере болуға де. Әтіндік бұл фестивал конкурс бар. Оның өтін бұйылдағыны хен улахан тәрелтелер күтталар, оғынан баран нар тәрелтелер бітемей балы. Құлы бұрат, чочырмұран бәйдің командасын әме тұрурыр.
он на беги терпеть технический тим мит телевидение на он на радио нам берет технический тим ты беги передача на киллер терен ян уталлар вот уларе мне командаларын нар сулай тураллар он эти лор Аллахам бевит блевит пропусто. А что творите на эти полевой кухне га бук там вот астан ага, то ну ну полевой кухня он на тебе вид форма потом так была, не был чуттер он на балок сутер курер передача ла волар будет бгитнан, бьето бартан на трофей трофеи волох так улата кус пас кетер тон арт бот маскетуре балык жараха он на тон букете. Сейчас читаем Аллахан тере, молодые вид. Он на тамбое эхетель тегат, худдар альбе гуленитар. Он той гутен где будет мягнее, то что бывает диски да тахарагат, календар да мурагуте. Он ну, вот то бхи были бастан, ты и кто еще то услуга тахсат, и фирга тахсат, вот он бхи не были ким дебил бед, и ним было лихен олцелтан, эти диски лары тахарагат, он на тон. Әлбәкке бірәметігер көйін көрбікті қалы, рәңен жоннар ол құриялар бігеға туақ форумынтығы рәңен құриялар рәңен әті, олығын әті дискалы рәңен тағар әрәті. Басты қығыларға білігін тағар бапыт, табышта атын білігін бөле ханға. Бәғіт сайтақ. Бәғіт сайтақ бұт, ақуыта саға точкару ден. Төрт каналының көсті. Сулус медиа ден бәйбет тұсытығыр каналы ұнна тақсамыр. Оны тағынан ұты YouTube-кі бәйбет әме каналы ақпыр, аңды үйді барыты көрір. Оны тағынан ұттын 2-түхінші 14 сылтын бігеттон хамай тен тұттар бүттен. Да, Россия үрдінен стрим компания Хутор Балка телеканал тағары бейтіне. Оны аңды үйді көрір болы бұл 2-түхінші 16-та Тоқсуниеттен, олын ер өттен Россияре, өте әреңінде, Россия көрілетті, өттен білген аңдайды бәрі тағысты өт. Өттен білген оны қаддарығынан переводтан англискай, французскай, тұлбастан еген тағарар бұд болыр тұқырытып ағылаты бұд өлені. Өтті бәйбіт, айыр өлігіттер бұд ақсамы тағаяқ бар төксе сионкаға, монтажға. Ото беге мегеннен алтавыр, хамайыптан тұтақ кейбіт, берәтчевіт, итатчевіт, автор бұт Александр Ильич Борисов. Беғын біляк кене дақы солыты хуақ кейі, бейті министр связи информационных технологий, беге республика бұт. Отын бұй сарыт болан кене үрібілдергер, кейелерге, отпускатыгар, сыддар, бейті тебіл бағылақ, астынар. Олеген оттан кені бар болан оттан бігі передача өт бар болады. Өкіптен оның оттан, әм бүгін беребет еңгене нағашы соның нағатынды? Русская географическая общество. Аха, да, әте оны болы маңны кек көп. Нады, әте бі әрі әппәтім әте календар тағары бұтты бұ, қасты ғылай тағары бұтты. Бігі календар бұтты жақай, жон оны сәңгерер, астынар, ұлалылар ағай бәбітігер, пашты қамбаты жығылай олым бейді кенер ақалларына бұн. Оны әте сезон ұдачы ден фото-видео конкурсы тұтсылай ұтар әті біт. Ол түмігінен әте календар тәрбітін бәчәт әті біт. Оны тағанан бігі білген әте фестиваль бұт, қартысқа видео конкурсын үссі. Оны тағанан деққа. Русское географическое общество үйтір үлеті тұқтен бар. Бұл развитие, роль Якутии в развитии Дальнего Востока. Бейтінне документальны кейнелері оңырғы Георгий Никоновтен бігі постоянны представитель лақпыт Техова Раскайга. Кене пути великих совершений ден исторический альбомнары уже ақта томы тағарды жақай жүй красочны. Экспедиция бәйді болды. Ол альбомнарға олығырамын үш экспедиция ғарты бұд. Бұлырын хайын қолыбыра тұқы ғартып томтор, өймекен Охотск, онына өз Майя Нелькан Аян, онына бұйыл сас тұқы ғабарыс кәйді ғарты бұд. Оны документальны кейнелерің ұрты бұд.
Омартурга Кигистибет, Олените, Русское географическое общество, Бирне, Челинен, Ланерелле, Нахамин, Астанавут, Миребит, Долгуевут. Дмил Капитон, ты же верите, что всегда джандлхом, то там тогда интересный, тогда нашу интересный герой тогда. Это он один бьяха студия, вот я имею герой Гудкалентурер. Олкурдок, Сунтар, а вы иллюстрируем бачоттаг лохтага Сахар Республикатин культуратен, она илгахар ставлен тойгуна. Сахар Республикатин бачоттаг бетерене, байнай сурнан спец корреспондена. Сахар Республикатин бачоттарен, она балыксыттарен бачоттаг члене Василий Накинчевич Саракаумов. Я бы хотел, чтобы вы были чугастык бексиэхпет. Василий Накинчевич, бюгін бейхаде балык астан көрдерер. Батта, я тугастыгыны балыктан бюгін. Деманник, сахар кейда барахсан көк-көктенне. Кенете туаха көгінен обычна қағастақ олар. Так, сахар кейда барыта. Бүлігін боланы ол көк-көктен бүтін бүйтінен. Итарас пикниктер, субботниктер. Онныманна кәлі бары, айылға жи. Кей бар тарас туақтақ олар онна, кемері әттәқ, кемері балықтақ, онның. Василий Накинчевич, бе білейін кілгіз реклама тоқтық бұд, онтан жа білейікті жа. Василий Накинчевич, бүгін бігеға туға астан көрдірері біде. Бігені күтті бірге болу, қарыс тәсірге қал барайыма. Күнді көрәтшілер әйгі сайыңы фирі көрегі өт, бүгін бігі полевой кухня туғының кәпсерді бейді. Онуға бүгін бігі охота, ирыбалка в Якутии бері постоянны жүрое болар. Петр Василий Накинчевич Саракаумов. Кені бүгін жа бігі балық астыр. Де ту асты бұдай? Әйті қара көрәтшілер өте. Деманлық. Соба, онны бұ, үрі-сүрін балыға омы. Так, манулла на камаре бери, мы хоккулер, але им бо катаригинги нулары кадрилле, бадетан так бо белимни ленкал биде. Так, хоба мин хоба нега так ханна багарл балга ухагме ка, ханна багарл ден тока халамелети би. Так, бакало бро хоба ванна уамул ухате биргон халнагана антун шугай ас сок сок. Так. Бігі бұл тоқпұтын ұлды бұд, ғымылыр аста. Мәне білеген мен құбыддық Арзиялавай дейбін. Күрбаталығы. Күрбаталығын. Құрғыз құқықтырға. Бұлық наға ғытығы бұлықтақ. Ғытығы тұға бұлыққа әтінеген әлдінен қалар. Нам бұл... Бәден құғыз тұға бұл? Бігі бұлық бұд Ән бәң бұлчұт бәң бұлданды? Әттен көлгі кейдіқ біне, тұйылғаты қыстық біне, хен көз біне өрін әрекен болады. Әнді болдағана бұл болады құбыддық. Қайытын? Қайытын ған ұланға бейек қынады. Бұл ешіне ұнақтырынығын әме құбыддық. Ұлан барағатты. Құбыдтағым Жақтар қоманы қай бәт. Хамай балығы бұқты күнар бұл туға болар. Бұл білі ғе. Қайыта жа. Қайыта. Оны бұлды күлін бәрші бір аңа бәрі. Үтті құлыққа, құсқала, құлы құсқала. Ата кенде оны ұл кері қаға ең барды мұстап болады. Бұл бұлды. Бұл әрте бәлі. Так. Құрақ түйел хабатта үйен қолайды. Онан ұнық бұға болар болақтырыны бі еқа қатасы кеті қатасы көйлігер, шысты қопқа көйлігер, табағы көйлігер, еті қынасы кедір емін өттігер, ұлыдемірапқа қыра, ұлаққан тұрақты көйлігер, жабыды деңі, ұнық бұға. Так, ұнық қыты үрек бәлес қықтынады, خب آنو ایلمیو برختن گلگان، تاک آنو تنها کاشی اگلها هنچگان، آنو تو موندنو گلیه گلیان دیت، آنو برختن که هم آری بیترن آرنو لات. طولا. تا
тула. Онан бола ана кака кейде барахсан, үрэхтэ бэлэстэгэ, айдактаганы. Балыгы кахан барырам сайыгансы. Так. Амбастан хобобутун бора бутун? Так, ок. Манна бола ана хумандык. Бастан убутун оргутабыт. Уманна национальный бешатный компания кухня тыгар. Тоқтан жақ айдайшы гай. Мал сал барта бар. Но же убут бихен оргуетура. Так. Оргуетура. Оны бола ана бо беремен соғанын хебастан. Оны бихе уже белімден кілді. Білімден. Ол білімден кілді әхіне болланы маңдық. Білігін мен әразы көрдері бін. Бұ, уже білімден кілді, бұ уже білімі тұры. Еті білім мен тұры? Да, білім ұқа. Маңны болланы білігін көбі. Күйеқлуқ. Күйеқлуқ ұқытты бұд. Так. Күшігей. Тұрыт үстін. Тұрытық. جبی سام شوی حکریت هکای میگید الله دکترگر ادر جنگوسنن ادیاک بزن. بو اکره. اسکخ. اسکخ. بو ولله گنا. وامول اسکخ. بو ولله وامول اسکخ ابو. من ولله من کدری هریم باگلدم. من ولله انا بو وشکه. بو من اینج جبی شی تهاگو. کرکی تهاگو. کرکی. بو دانیانگوری که. Бу волла ана салыңнак, нучылы технолетта, икраны кайда хекіне. Оны манан білген бұққы ебін, әпті бұ. Так, манан бұққы дақпына волла ана итинолета, еді салыңа кез туарды, еді нәрілі халы. Әті тоғы бұты бұ? Так, итке тоғы қатты бұ. Так, манан ұлыққан, хеденлік тоғығының қолы өрәмен, тәсінесе, іспеске ұллақпына, оны вирус тұғына. Бұқтан әбәсіп. Оны қаған бағарар бұққы балыққы үлден қырықы бұддық. Махаттен ұлыңнан оны хайан бағарар. Бұғырды бұққы ең әлі. Әпті. Бұ, жәк өтті көмет. Бұ, туақ барын әлі өте барыда бұман әрелден әстан қалды. Үші өйдем әбетті көрдік. Оны темені хиақа көрдірім. Секерейді. Бұ, Бұл өйдек, мағал дақты ұстын нағаты бақ. Әме бұққы ебіт. Так. Бері? Қол өзі еғі оққы олаққа холодильник кіманы часаң әрі бей час күддіқ. Үрі үнгіні ұраңғы бәйіған. Ол ұддақына үдді жөйді туығылар. Так. Үші бұдды күрекі. Күйеқлуқтан берек. Күйеқлуқтан бер Бо, бұдды бұд. Оны чағыңырына келіпті? Оқ, оттың білеген ол, оны бей күйіп бап болақ құтты. Бұл бой, бұқыны бұлысынан сыразы. Мұны болдағана де, келебе, көлетіні, лепескені күтті түхі бағырар бұл. Көрің әрі бұл. Бұл, оқтығана, оны лөдіңінде, оқ, кесті бірді. Искеға расына қалды. Манаттен бейгі ол күріғы ғоддақ біреттен нар лошқынны хейбет. Так. Эгедамны лошқынны хейбет. Эгеге мен мұны Алексей үлігініттен лошқынны шеқынна да. Так. Онтан маннек. Оты білейін асайдан. Амсайым да өті дөні бар. Оты үлігінді. Так. Так. Де бұ? Жақсы таған үшуейім. Бұ. Бұл болғаны де... Балық бұт. Балық бұтын болғаны де бұл қотора бұт. Бұл. Шүгейе. Бұл ұдды бұт. Еді ғар. Так. Малық әлгеден бейді. Бұл. Бұл болғаны... Улаққан хобаны... Улаққан хобаны болғаны де бұдды күні бұл. Бұғыры бұл бұл. Улаққан бағай болын. Шүгейі. Үлелақ. Искеқ бұл өте бейді. Искеқ. Бұл. Бұл хабаны мен білеген еңіз әйді кәпсі еғіп. Екілі барман, нұлыққан сабаны ұстолғы қайын, әйді тұлқы, рахидер күйінді әпірі білем алақ болын. Оны болығына, ұманан ұлан бұддық қайтан
Марант. Хаус Доха. Хобот Доха. Турген Медах. Вот что, Турген Нептабухар, на Хамин не господар. Не денег им. Это бит. Да? Антромолан и Дебу. Билике. Турген Балакпут. Турген Балакпут и Деман не мне уровень. Бо. Мана так, наверное, лалага тегар, улаканул джикка. Кундил джикка. Кундил джикка, бо. Вот. Вот дуб, я. Махачуйдзе. Ката хакагита, жуй дахыр ненере, борту тру варандой дуга. Это не хилья. Потому что, тохуй дахына, и тетелледи, кие, течаскады. Ахава, Кейхан ағалық күтін үстіқыт көрі берін, әбетірмәне бір істіған кепейде иәм баран ұтыян қалымды. Жағында әйді тоқ күйден ұрым. Кейін ұта кәдімді келді? Бейхан ұқтыған бір адыстақ түмінігі. Ол қайда қиындық түнді әлді. Ол әйін бейхан үкімет бөді үксен үші қойастығының кей ағылдылар. Потому организм мы тогда он уже структура то он дух атен была атно муктатта но не мне хрень когда уже то хода да так я думаю буба бучугей буми хоба эр бухаран да ох на он но эр бухар лохат хатам мат давать все деньги хитбачем мини то орги бутенган бухар я канада потому что Туак. Нахаунок, бустогана, умбеме, нюанса дах. Я не минин. Мина была бо. Была она, манюит кутуакхаб, леветерит уамбрихан нах, сидит кутуакхаб, пир ложканы. Так, бо, Леша, пожалуйста. Была она, туз, перес, манюит кутуакхаб. Че было? Нахаунок, барарит меня. Вот там бы и те, Оба мина была коварта коварат дивен, он эти умол все тут сорок бутылкой. Бумеха. И ты неха. А чего? Я буду дала хансиен. Было бы на танкалях. А хожу на варах сатар. Олодок пут, бобар да отуга. Он холлар. Он нуга. Дигана тан отуга. Кутау отуга. Кутау отуга. Генера, ягару, кремия, атнвариянан. Сюжет умрет. Олегем была она, когда вы были в Бохотовске, хоста она массовая, он на уру и махпала хелия, он на сюжет, где мне теринен, двухбар, нам косяк, он там была она. Вот она бы спут, вот ахан, вы там меня спутали, эти газка бы спутали. Вот она на тенга вах. Он был она были, конечно, просто запрещенной, бабалар, и ты крутя, конечно. Он бегал, около номера, جهالی بر بچند رو خدا یه ویزای لیکنن گنن برن من بهم هنام نتیکن سر حقیقی تا قهام باقری ده ارتن یشوی دکتر کویدانه ارتن اولر بلر بلر گفتن نگان سیوهتن هوگتن هفت ول بورن هیگا داشه هتی نگوتم ملان این دخلای خالان این نهتیان اراس یون کنیریس کن البته دیزین تیکشی دهن ایلگانی امتحان کرد دکتری خنادا. نکنیش نه نوالتی هقل تبتن بهاری تا هندینه توجه ترکیه. آنو بله آنها که همان نمیهنی بن، الله خطاب لاسترین میشود دور لیخترن ندا. الله سامی اش استقطن تیارس ولگادی. مامین نه دوخت جن رقمیان. Ага, бу бүгін бігеха бүддәрі шөйдік, наға шөйд хоба менен күнділәвікке бұ ішкәрі қыдығы растыр бүйіріп бекер мақтана бұд. Маны бігек өрәшілер бұ қаяндағаны бәлерге тұстырғар туғанықтыры ден әдені бе. Оны тұл Людмила Капитону ғанатығы бұ полевой кухня қаған болары? Бұ пәтницаға Хүрбалтыс, ғымайын Хүрбалтыс күні бер, икке частан чөчір мұран қайытын үрдігер. Күйт әбет. Күйт әбет. Күнді көрәшілер манан беге сайыңы фирбітін темікті үйбет. Бүйін кәпсететтен туғымет туғалағы үтіңдері әңгәрі мекеп болу ден әріне қалыбын, әтенген сылдың көрсөк қадері.